ia, i tagata o lo o silasila mai i le tatou mafutaga. Po o le a foi lou alaalafaga i Samoa. Ou te iloa muamua ona faafetai i lau Susuga Pastor mo le avanoa. Ou te iloa faafetai i le Atua mo lenei aso ua mafai ona tatou maua. O lou igoa o Vai, ou te nofo i le nuu lea o Leone i Apia, ia ma le isi ou nuu i Savaii i Sapalii. Peitai o le mafuaaga na matou malaga mai ai i Ausetalia i Melbourne nei, ia ona o le luiga foi o le galuega ua i ai Samoa. Peitai i le matou taunuu mai i le amataga i Ausetalia nei, ia ua matou vaai foi e le faigofie le galuega i Ausetalia nei. Peitai e faamoemoe lava i le aao o le Atua na taitai ma faafoisia mai le soifua ma le malosi ana auauna e mafai ona faatinoina ai ia vaega e pei ona masani ai i totonu o le galuega ma le feau a le Atua. Peitai o lenei itula ua sola foi lagona, ua sola foi upu, peitai ona o le a motusia foi le tatou mafutaga e pei ona i ai tatou mafuta ai. Ia avea lenei itula e momoli atu ai le agaga faafetai lava e tusa ai foi ma lo outou agalelei i mea taumafa, e le gata i lea, so o se mea ua outou faia, faafetai. O lo o soifua le Atua, ia na faamanuia atu le Atua e ala i lo outou agalelei. Lenei itula, ia faafetai tele lava Pastor mo le avanoa, saga faamanuia lava le Atua i lau susuga, faafetai. Ia, o le susuga o le aoao lena ia Vai, ia Vai ia faamanuia le Atua i lau susuga ia ma laasaga o lenei tausaga. Ia, lena ua outou silasila, ia, o le susuga ia Pastor Levi, ia, o ia sa feagai ma le tausiga o le susuga i le TMI e toafitu i lona maota ma le faletua ia Epenesa. Ia faamanuia le Atua i lau susuga. Faletua lena ia Liliu, o ia le faletua i le susuga i le Taitai ia Pastor Siatua, ia aemaise foi Viola, ia o ia o le faletua o le Taitai Toeaina. Ia lea ua outou silasila i o i TMI, ia o latou sauni ma e matuai iloa lelei latou i latou toniga o le fusiua mumu, ia aemaise o le suti faapei ona i ai le TMI. Ia, o le susuga le la ia Esau Lale e o lo o taofia mai ia se tasi o alo o susuga ia Pastor Levi, ia ia faamanuia le Atua Esau, ia aemaise foi susuga ia Pepe ua le maua se avanoa ia i lenei itula. Ae ou te faapea atu Samoa, la outou silasila mai i le channel 99, ia ia le susuga lena ia Pepe, ia le o lo o i ai i o. Ia o le agaga fiafia ma le molimoli le agaga faafetai i le Atua mo lona tausiga alofa i lenei mafutaga. Ia faafetai foi ia Shirley, ia faamanuia le Atua. O channel 99, faamanuia le Atua. Soifua. O le susuga lea ia Pepe, ia, ma ou te iloa o ia se tasi o le a faapea ona fai sona saunoaga, ia e tusa ma le malaga mai i Victoria, ia ma ona lagona, ma ou te tau atu o ia foi se tasi o tagata e talania i le faagatama lea o le volipolo, ia aemaise foi o le aganuu faa-Samoa. Ia atonu a maua se ma avanoa ona ou toe aoao lea i nisi o mea ia o le atunuu. Ia tuu atu le avanoa lea ia te ia. Faafetai lava i lau susuga i le faafeagaiga mo le avanoa. Ia, fiafia foi e fai sina faamatalaga foi mo le malaga mai foi i le asiasi mai foi i totonu o si o tatou galuega i Vitoria nei. Ia, i le tulaga o le malaga mai, ia ua lagona lava le faagaeetia ma le lagona o le fiafia, ia e tusa ai foi o le tatou mafutaga. Ia, e ui lava ina puupuu sina taimi na tatou mafuta ai, ia ae lagona lava le fiafia ma le mafanafana o le loto, ia e tusa foi o le malaga mai foi ma tatou feiloai. E le gata o lo outou agalelei, ia o mea uma sa faagaogaoina ona o i matou, ia tau ina ia i ai le agalelei o le Atua ma toe faatutumu atu mea ua faagaogaoina, ia e tusa o lo outou alofa tulai. Ia a sau foi se taimi, ia ae toe matala foi faitotoa o le vaalele ma matou toe ulufale atu i ai mo le faimalaga atu i Samoa. Ia i ai le agalelei o le Atua i le paia o le aufaigaluega, e le gata i lea, ia maua le soifua le lagi e mama i lau susuga i le faafeagaiga Pastor Auimatagi. Ia ae le gata i lea, ia e le mafai ona faagaloina pea ia tatou mafutaga. Ia a oo foi ae malaga atu le fono, ia tatou toe feiloai ai. Ae afai foi ae le o le fono, ia o lo o avanoa le lagi tatou te feiloai ai, ia pe afai o tatou te auauna ma le faamaoni i le galuega a le Atua e pei ona valaauina ai i tatou. Ia o sina faamatalaga lea ma le agaga faaaloalo, faafetai. Ia faamanuia le Atua i lau susuga Pepe, ia ma laasaga o lenei tausaga. Ia, o lo o mai, o fea si tou alaalafaga i Samoa? E manaia le saunoaga a lou usuga, ou te sau mai Siumu. Ia, faafetai o Siumu, ia, o le tagata foi lea o lo o taofia le tatou camera, ia, o le matou aiga, ia, o le Saaga Siumu, ia, o lona nuu lea, ia, faafetai, ia faamanuia le Atua. Susuga lea ia Star po o Fetuao, o le alo o le susuga ia Leapai, ia, Leapai, Leapai, ia, i le afioaga lea o Lefaga. Ia, o le a tuu atu le avanoa o sana saunoaga, ua outou silasila mai o le matuai fiafia lava ia e toe foi. Ia, ou te le iloa pe aisea. Ia, lau susuga Fetuao. Ia, talitonu e muamua pea mea uma ona faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei itula afiafi, ona ua mafai ona toe faaiuina ma le manuia le faigamalaga. I lenei itula e momoli atu ai le agaga faafetai e le gata i le mamalu o le tatou Matagaluega, e le gata i lea o le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Ropati, Taitai Matagaluega, e le gata i lea o le susuga i le faafeagaiga ia Levi, susuga i le faafeagaiga ia Pastor Sani ma le faletua. Ia o lenei itula e momoli atu ai le agaga faafetai mo mea uma lava na outou faia mo i matou. Talitonu o matou omai lava i le taimi na matou taunuu mai ai, sa le i vaivai lava lo outou agalelei, sa le i sa outou gapatia ma outou oloolo ia ona o lo outou manatu i le Atua ma Lona finagalo, lenei ua faaiuina ma le manuia le matou faigamalaga. Lenei o le a matou toe foi, atonu e sau se aso tatou toe feiloai, e le o toe mamao foi, ia ona faamanuia lea o le Atua ia te i tatou. Ou te talitonu lenei itula o le a matou savalivali, ua sauni atu e ulufale i totonu o le vaa aua le malaga atu i Samoa. Ou te talitonu ua matou maualuga lava i lo outou faaaloalo ma lo outou agalelei ia te i matou. Sa outou fai ai le mea sili mo le Atua. Ua outou le vaai lava i lo matou laiti ma lo matou vaivai, a ua outou vaai i le Atua ma Lona finagalo. Ona momoli atu lea le agaga faafetai lau susuga i le faafeagaiga Pastor Sani i le mea uma lava na e foaina mo i matou. E le gata i lea, o mea tausami, o tupe, o lavalava, ua outou foaina ona o outou manatu i le Atua ma Lona finagalo. O le a matou o matou maliliu o matou maona. Ia le gata i lea o lo outou faaaloalo ua outou foai mo i matou i le aso ananafi. Tau ina ia faamanuia le Atua i totonu o le tatou Matagaluega, ia le gata i lea, faamanuia le Atua i lau susuga i le faafeagaiga, le gata i lea le mamalu o le tou Ekalesia. Ia o alofaaga nei momoli atu i totonu o si o tatou Ekalesia, ona talitonu atonu e a pule alofa le Alii e aulia ma le manuia le fono o tatou feiloai lea. Ia o lenei taimi e momoli atu alofaaga i le mamalu o le tou Ekalesia, mai lava i le susuga i le Taitai Toeaina, Anae, le gata i lea o Tiakono ma le maave eseese o le Ekalesia, ia e faapea le tama ia Muaau ma le tina ia Sofia, ia momoli atu alofaaga. Talitonu tatou le mafuta i lenei taimi o tatou faamavae, ae talitonu a tatou le toe feiloai, o le a tatou feiloai lava i le lagi ua uma ona saunia e le Atua mo i tatou. Talitonu le gata i lea, ia e faasilisili lau alofaaga i le susuga i le faafeagaiga, Pastor Sani ma le faletua ma le nofo a alo, ia tau ina ia faamanuia le Atua i le mamalu o le tatou Ekalesia. Talitonu ia ua outou silasila mai o le a matou faimalaga, ia tou tatalo atu foi mo le matou galuega, ona na outou silasila mai foi ia o le auauna e vaivai ma faatauvaa, atonu e i ai vaivaiga o le tino, ia atonu e faigofie lava le fili ona lepetia lo matou ola, ae o le a tatalo o lo outou tatalo, o le a matou maua ai se manuia mai le Atua. Tau ina ia faamanuia le Atua, ma o se faamatalaga lea ma le agaga faaaloalo. Faamanuia lava le Atua i totonu o si tatou Matagaluega. Soifua ma ia manuia. Ia faamanuia le Atua i lau susuga Fetuao, ia alofaaga foi mo le gata o matua, le gata o matua, ia ae mo Ekalesia foi. Faamanuia le Atua i lau susuga. Ou te iloa ua tatou oo mai i le faaiuga o le tatou polokalama, ma ou te faapea atu Samoa, ia alofagia le Atua faamanuia i so o se mea o e silasila mai ai, ia mai le susuga i le Taitai Matagaluega lea, susuga ia Pastor Siatua, susuga ia Pastor Levi, o outou silasila ai, ia mai ia te au, ia Shirley o lo o puaina le tatou ata, ia faamanuia le Atua. Soifua.